Tampi ka lawm. Atu bantukin Vaurawng Zungchil nih hi kan taksa kan thlarau lei ṭhawnnak caah thlacamnak program ah na kan sawm tikah tampi ka hna a ngam i a lawm lawng ka lawm. Chin miphun Pathian a biakmi kan sinak Pathian teitu a si, kan Bawipa cu teitu a si ti kan langhternak a si i tampi ka hna a ngam i ka lawm. A tawlreltu nan dihlak cungah ka lawm hlei ah tuzan ah bia tuite chim dingin na kan sawm tikah a ngaitu nan dihlak cungah a rak kan zohtu ka lawm i ka palnak zong tampi um kho men. Atu zong cu pakhat le pakhat i theithiamnak timi hika in kan upa Dr. Su Maung nih a chimmi kha hrawm cio usih law i theithiam rak ka theithiam u law ti zong kha kan nawl fawn hna. Atu i vanral vengnak campaign ti i nan tuah lengmang mi hi Pathian nih a kan chimmi a si ko rua, nan thinlung ah rian a ṭuan a si lai ti kaa fiannak cu. Nizan ah Lungler khem ah vanlawng a ra cang, a kan kah cang. Hi hna hi Pathian nih nan thinlung ah rian a ṭuan i an chim hna i hihi vanral vennak campaign timi hi nan tuah tiin kei cu ka zumdan si le. Cucaah cun ka hna ngam le a lawm lawm ka lawm thiamthiam. Atu program zong hi kan tlamtling hrimhrim lai i teinak kan hmuh lai ti zong ka zumh. Ka lunglawmnak bia chim cu cu vial si seh law. Kan Chin miphun hi zalonnak a duhmi, Pathian nih pekmi nuhrin covo a ngeimi, zapi uknak democracy a duhmi miphun kan si caah hlanlio kan nu kan pa kan pi kan pu hna nih zalonnak caah tiin Mirang kha fei he nam he Lai meithal he an rak doh. A zei paoh si ah kan ram ah zeihmanh a chuak lo, kan sifak kan ti bu in hotel te hna mi tang ah um i arsa thawthaw ei nakin kanmah tein an thurha kan ning a ṭha deuh timi zalonnak an duh an rak doh nihin tiang. Nun covo. Mah tein khuakhan lairelnak, mah tein minung covo kan ngeimi, a duhmi kan si. Mah cu khuakhan lairelnak kan ti lengmang mi a si i nihin tiang ah kan i zuam cuahmah lio dothlennak kan tuah. Zapi unak kan duh. Thongkha zakua 48. Falam in Chin Myo an timi Chin miphun nih a chuahnak kha kan theihmi a si. Cu pathum cu kan pi kan pu chan in nihin tiang ah kan doh i phunphun in kan doh. Ni kan ni CNF CNA dothlennak cu cu pawl kan ngah khawhnak caah hriam kan i tlaih. Hriamtlai in kan do cuahmah. Cucu a luan ciami chan i kan nauhkhan background len nihin thil a cangmi ka vun peh duhmi cu nihin ah kan ram ah miphun le mipi dothlennak revival ngan taktak a tlung tiin kei cu ka hmuh. Hlan lio Mirang chan an ra doh lio kha a tlung ve. Asinain nihin tluk hi cu a hrang lai lo, a ngan lai lo tiin ka ruat. Nihin kan dothlennak hi hlan lio he aa lawh lonak cu kan pi kan pu Mirang an rak doh lio kha mah ten zalonnak, mah ten khuakhan lairelnak um ṭhan an duh. Nihin cu cu hlei in plus kan Kawlrampi hi federal democracy kan ser lai timi rian hi kan i chap chih. Kan liang cungah kan phormi Chin miphun rian hi a ngan taktak. Hi hi kan tei hlan chung cu a zeihmanh i kanmah caan a mui tiin nihin ah mifim cathiam te kan ngeimi acozah rianṭuan mifim mi ṭhaṭha duh ti loin hriamtlai dingin kan camp ah nan phan. Kan i lawm hlei ah kan i lawmnak mi thli zong tla CNF CNA nih a chan cu CNF nih dothlennak kan lamthluan hi mipi dothlennak kan ti. He kan i zuam. Asinain nihin tluk in mipi nih an i hliphlau i kannih kan ruatnak a let zat in khan hitin hin kan thazaang hi a vung ṭhawn ka ti ko lai. Tikah tampi kaa lawm le teinak zong kan hmuh hrimhrim lai. Kan tei lo a ngah lo ti cu CNF CNA nih tutan hi kan dothlennak hi a dih dong si cang seh kan ti. Cu CNF CNA kan tei lo ahcun a dih lai lo. Tei tiang khi kan tuah lai. Cucu ṭha tein policy kan thlak i kan kalpi mi cu a si. Neinga ramleng a ummi kan bawmtu hna zeidah ka tahchun tawn? Hlan lio mirang ral lio ah tlangval pa vialte ral ah an kal dih. An hnulei ummi nih fungvei an phawl, ti le rawl an tuahpiak, zen an phompiak, annih nih an pek hna. Nihin ah a kan bawmtu vialte, tangka a thawhtu vialte, nannih cu nauta nih amah khan minung an si. Kannih hi kan Satan a kalmi kan si. Nautan a cak lo ahcun Satan kha a zeitik hmanh ral khan tei lai. Cucaah nan biapi tuk. Nanmah kanmah ahohmanh nih a hlei loin miphun zalonnak, mahten khuakhan lairelnak, kan ram federal democracy kan ngah khawhnak caah tiin atu hi a lianpi hram kan thawk than le cucu a pakhatnak ah zeidah a si? Hi Kawl ralhrang hi a cimit hmasa hau. A cu lo cu pawl cu a ra lai. Khakha CNF nih mipi dothlennak chung hriam kan i tlainak chan a pakhatnak ah si anashin timi kan pheuhchiah hmasa a hau kan ti lengmang mi si. Cucu nihin ah kan di kan dihlak tangrual in atu hi kan ṭuan mi si. Federal democracy ma te khuakhan lai rana ruat rih hlah usih. Kawl ralhrampi kan ram doi hmasa tuah usih. Kan nih mah ten kan um. Kan ram ah an ra. Vanlawng kan thlah hnawh kan thah. Zeitluk in dah kan ram mipi an ṭih an lau. Zeidah an ra tuah? Zamtak. Zamtak a ralchia di a si lo a si kho ti lo caah a ti minung tampi an um. Cu cu mah tein kan um ko mi a kan rah hnawhmi cu kan do lo ah kan kah lo ah cheukhat nih hi khua ah hi khuapi ah hin kan kah piak ahcun an ti lengmang. Kan khua kan ram ah ral nih a ra. Thawl lo in maw kan um lai? Kah lo in maw kan um lai? Cu tikah mipi dothlennak timi cu kan har ve an har ve. Kan mipi zong a zei maw zat cu kan har. Khakha i fiang cio. Asinain kan ram kan dawt ko i Pathian nih kan a kan pekmi kan ram te hi kan zamtak lai maw? Kan zamtak dih tikah nan nau nan fa a simi CNA, CDF khoika dah rawl an i lak lai? Nai ah kan i kah lio ah cheukhat nu le pa an zam tikah Kawl ralkap nih khua an lut. An facang cu Kawl ralkap caah. An vok cu Kawl ralkap caah. Anmah caah yeikha a chia takmi hi kan lawh. Mipi dothlennak timi cu kan har cang lai. Cu tikah cheukhat nih a si kho lo tiin an rak kir ka lawm. Thantlang peng in keimah ka hmuh khawh tawk khuate lei kan nu kan pa le pawl ṭha tein CDF CNA a kan zohkhenh piak kan hna kan ngan te. Cucu ramdawt timi cu si ko lo maw? Pathian nih a kan pekmi ram hi kanmah nih kan veng lai. Lamhlat pawl nih sum le pai he ṭha tein an ra thawh lai. Kannih nih kan mipi he CNA CDF he kan cawl ti lai. Cucu mipi dothlennak timi kan ti lengmang mi cu si. Le kan ram ah atu hi a tlung bal lomi miphun dothlennak revival ngan taktak a tlung i revival hi a zei paoh hi thil hi can a ngei. Tuchan ah aho paoh kan rian a ngan bik, kan mipi atu lio hi kan i lungrual bik caan a si. Cu lungrual bik caan hmanh ah Naingaye party, civil society, Khrihfabu ti bantuk ah lungrualnak si lo. Meithal i tlai kan thi ti lai, kan nung ti lai. Thisen pek in lungrualnak a si. A thing a sang. Thing ri tuk. Cu kan kan i lungrual khomi hi a lak in siter cu a ho hmanh nih kan duh hnga lo. Cucaah cun nihin ah i ruat usih law cheukhat nih Kawl ralkap hi nan kah lo, nan thah lo, kannih le kannih cu a timi zong an um. SAC ralhrang a ti ruang amah sin a ṭangmi pawl kha Chin miphun nan si lo maw? Nan ṭan ti duh lo dai te nan um ko lo um ko law a ṭha lo maw? Ti tiang hi chim ka duh. Kan hmai ah kan mipi nutar patar ngakchia an thi hliam an tuar an ke kiat an kut kiak an mit caw CNF CNA CDF zong cu thiamthiam cu thisen cu kan thisen si ko lo maw cu thisen cu Pathian nih a kan pekmi thisen sunglawi tukmi thisen a si i nihin ah kan rian hi a ngan a lian ziatiah hriamtlai timi cu Kawl holh in ka chim ahcun naingan ye i a sungsung to piatana phe simi lamdang zeihmanh um ti lo. Atu i SAC he kan i chawn lai le dialogue kan i tuah lai le a ngah lo. A zei ruangah dialogue tuah kan ralpa he i chawn timi hi an thazaang le kan thazaang aa khat veve mi aa tei ti lomi pawl kha an i chawn tawn. Tu SAC nih hin hriam tampi ka ngei, zen tampi ka ngei, a ngei khi. A dihlak a ci kan hmit lo hmanh ah first step an thazaang khi zorter hmasa cu a hau. An thazaang hi dihter hmasa a hau. Cu lawng ah khin i chawn bia u law dialogue um ṭhan seh law timi te hna cu a ra ding si. Atu cu khakha si lo. Ziatiah NCA sign kan ṭhut. Kan i chawn a si kho lo. Thazaang kha an ngei tuk rih. An ning zum tuk rih. Anmah tang in lutter. Cucu NCA sign kan ṭhut i kan experience Dai te nih ngingchen ngingchen kan duh caah ngingchen ye dainak kan duh caah ama ralhrang hi kan doh hmasa a hau. A cu lo ahcun a dang e federal democracy zei e timi hi am kho hnga ding kha si. Cucu kan ruat ning si. Kan tei lo hmanh ah an thazaang hrimhrim derter hmasa a hau. Cucu nihin ah kan thawk. Thaizing tiptu a dih ding rian a si lo. A rau rih lai. Cucu kan zapi tein kan thei dingah chim ka duhmi cu si. Le nihin ah atu kan ni kan Chin miphun a zei hi dah kan lungrualnak hi a kan hrawh tawn. Chin miphun miphun pakhat Chin miphun kan si timi hi luchin in kan i chin kho lo. Miphun tling tein sermi Chin miphun kan si ko nain kan i lungrualnak ah Chin miphun kan si timi a lu bik i luchin bantuk kan i chin kho lo tikah kan i lungrual tawn lonak hi a chuak. Atu a zei a ting i phuai bu a zeizei siseh cu bantuk cu kan chuak tikah hi hi nih hin kan lungrualnak hi a zorter i a ka ti lai nationalism timi bantuk tribalism timi hi a ngan deuh tawn tikah hi ni hi hi kan i lungrualnak miphun aiawh in rian kan ṭuannak hi tampi a kan dongh kha. Cucu kan ralpa nih a khuih kong khi a lak tawn i pakhat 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 tein khan seh a kan Cu te cu i ralring usih law nihin cu nang um lo kei um lo kan rian a si dih timi lungput ngei usih. Tu bantukin dothlennak hi a ra cuahmah lai, a ṭhang cuahmah lai, harnak kan tong cuahmah lai. Tikah atu kan ni nih atu thawk tein A zei vialte hi kan i timhcia khi a hau i i timhcia kan ti tikah a zei cu dah a bik nihin i Vaurawng zungthil nih a tuahmi camping atu ka chim cang. CNF CNA kan ral a chia lo meithal um seh kan miphun CDF a ral chia lo kan ngeina kan vei ni ṭha tein ngei u law a zei cu dah kan ngam lai lo ka ti tawnmi nihin rian hi a vun thawh thawh cang. Kan ngam ko lo maw? Nan ngam ko lo maw? Thi tiang kan ngam. Cucu nan thinlung ah um cang seh law zeidah a tuah zeidah a tuah timi rak kan ti hram ti hlah. Raldonak caah si-anashin cheuhchan caah a zeidah herh? Kan kahnak dingah meithal cisan kan herh. Kan ti lengmang mi kha nih hin a ra. Nizan ah Australia lei nih ralkap a ṭhatnak ding caah kan ti le tingdan training caah ting thongkhap a kan kuat. Cutin cun atu kan thawk. Cheukhat nih Camp Victoria a tla sual hnga maw a tla sual kan veng lai. Kan tla sual maw a chungah kan pil lawlaw lai. Cucu CNF, CNA, CDF nih ni hin ah kan dirhmun a dihnak si cang si. Tutan i kan lungrualnak hi hmaan i kan tei lo ahcun a zeitik hmanh ah hi bantuk caan ṭha hi a ra kho ti lai lo. Kan ti lengmang mi cu a si i cucaah cun tuzan ah hi kan Chin miphun ram a dawtu Chin miphun ka si ve ko ṭung a timi nih lungrual tein ṭangṭi ko usih timi hi chim ka duh. A dang hriamtlai bu pawl he kan i tahchunh tikah kan milu zong nih a tei lo. A ralkap milu cu chim hlah usih. Kan miphun milu Kawlram i a tlawm nak ah a pahnihnak a cu chung i CNA vung chuak ding kan tlawm cu a herh ko. Kan tlawm thiamthiam lai. Chawleva Kawlram ah sifa pik nih miphun kan i cang. Thazaang kan ngei lo. Meithal thazaang kan ti lengmang mi a dang pawl he tahchun tlak kan si rih lo kan ti lengmang mi a si i nihin ah cu pawl zeitindah hihi kan ngeih khawh lai ti ramchung ramleng nih kan ṭangti i kan ṭangti bu in kan do cuahmah cang a si. Ral kan do tikah CNF CNA nih kan i tlaihmi biaknak lei in kan i tlaihmi cu zumnak lei kan i tlaihmi cu thla kan cam. Pathian Gideon le David sin in na pekmi ralṭhatnak ṭhawnnak a kan pek. An hriam hi an ralpa hriam he aa tluk lo nain an hrial chia te kha ṭhawnnak na pek i caknak na pek i teinak na pek hna. Gideon le David sin in na pekmi ṭhawnnak, ralṭhatnak, zumhngamnak le an hriam le thazaang bantuk thluachuah kha rak kan pek ve. Nihin ah Shedan kan kan doh. Mah tein doh ahcun kan tei lai lo kan i fiang. A dang hriamtlai bu u le nau he kan ṭangṭi ko. Nidang bantuk a si lo. Annih Kawl pawl he NUG kan ti lai. Annih an ralkap cu PDF an si. Annih he kan ṭangṭi. Zeidah lawh? Hlan lio mirang kan do lio i Pu Con Bik, Pu Khai Kam, Kawlpa Shwe Chu Phyu Ming Ta an timi pawl Kawl le Chin phungkhat in kan doh ti lai timi bantuk te khan nihin ah cu caan cu kan phan. Cucaah ngam tein NUG hi sign kan thut. A dang pawl an thut hlan ah kan i zoh, kan i zoh, kan i zoh i an policy le kan policy kan kalpi ning hi aa khat ko. Cucaah mipi dothlennak kan ti lengmang mi hi anmah he doti. A dang hriamtlai bu pawl he cun mahamei kan si cia si tikah hi pawl he doti lawng ah kan ti tawn mi nihin ah. Cucaah cun NUG PDF he kanmah he ṭangti do tin cucun kan kal lai. Teinak kha kan hmuh hrimhrim lai. Kan timi si i asia cu kan nih le ni zei lungput dah kan ngei lai. A voi hninak Second World War Lutia ka ba sit lio Nakaram ah Japan le Mirang an i do. Mirang cu khal liu kha mahamei ram thum ram li kom mi ralkap an si. An i kah i Japan ral khi a hrang tuk tikah Mirang ralbawi nih zeidah a chim? Ka hawile hna, kan ral hi a hrang tuk. Nan duh ahcun hnulei khi va fon chung ko u law rak i tim cio. Kei cu Scottish minung ka si ṭung le a zeitik hmanh in nauh a soh thiam ding ka si lo. Hi kan ka thi cu ka thi lai. A zeitik hmanh nih hnuah ka bek lai lo. Scottish minung ka si tlat le. A cu bantuk lungput nihin ah kan herh. Kei cu Chin miphun ka si i kan ral kan ram hi a zamtak ding ka si lo. Kan ram hi Pathian nih a kan pekmi ram a si ṭung. Miphun kan i timi zong Pathian nih thimmi miphun kan si ṭung. Hnu ah a kir ṭhan thiam ding kan si lo timi lungput a thar in nihin ah chuak ṭhan usih timi ca kan duh hna. Atu hitin hin kan kal cuahmah lai kan kal cuahmah lai kan ti tikah ye shi ye tu timi rian cu kan ngeih hau. Cu ahcun a bikin a kan hrawhtu ka ti lengmang mi kha thawngpang zong tampi nan thei lai. An i lungrual lo, an i lungrual lo ti bantuk. Nai ah kannih CNF CNA hoihawtnak he anmah CDF an lu bik deuh pawl hoihawtnak he kan ti i ramchung a ummi CDF vialte a voikhatnak an dihlak kan au nak kan au. Aloncia thla ni 26 ni 7 ni 8 ni 9 tiang bu 12 a myone he a zei he Laitlang Chin State ummi Chin State a leng ah a ummi Kale Kabaw lei pawl he kan au ti i bu 12 tha tein an rak phan. Cutin cun a ngan deuh in rian kan ṭuan ti lai. Cucu kan i lungrualnak hriamtlai kan i lungrualnak si le a dang a dang bia cucu an i vei ti lo an ti ti lo ti bantuk zaangfah tein kha bantuk pawl lungzornak rak hmang hlah. Hi ka hi ṭha tein lungrual tein kan kal ṭi peng ko timi hi rak kan theih piak thiam u law. Cu hnu in a dang chim a ṭha rih lomi hriamtlai bu pahnih pathum he NUG he ṭha tein putuai tein kan kalpi lai kan timi palen zong ṭha tein atu hi kan i suai cang. Kan i suai cang. Kanmah lawng te hi kan si te lai lo. Hoi le kom ṭha cakcak hriamtlai bu pawl he ṭangṭinak palen nih atu kan kalpi cuahmah le cu hna he cun ṭha tein kan vun tuah ti ahcun teinak cu kan hmuh hrimhrim lai. Tei lo cu a nga ve fawn lo. Cu ti kan tei khawhnak caah Nangmah le keimah kan thawn a hau. Kan ṭangṭi cu a hau ko. Kan ṭangṭi lo ahcun a zeihmanh kan ngah ding um lo. Rian kan ṭuanmi cungah Pathian nih thluachuah cu a kan pek. Ṭuan lo in kan ṭhu sawsawh ahcun a zeihmanh a zei thluachuah hmanh nih ra ve lai lo. Pathian nih thluachuah a kan pek thluahmah. Atu hmai ah kan nor thluahmah le nihin ah a zei cu dah kan nornak ah lam ah a kan khamhmi zeihmanh um rih lo tiin ka ruah. Ramdang ummi nih phaisa ṭha te nan kawl le nan tluang thluahmah. Hi ka lei zong kan theih khawh tawk i kan doh le nihin tiang cu kan di operation hi tongtat chet ṭha te kan i tuah tikah pedan ṭha te kan tei tikah kan tuah tikah kan duh ning tluk a si lo hmanh ah kan tei. Tin cu kan nih cu kan tungtat an si. Nihin tiang cu kan tei thluahmah rih ko, kan tei thluahmah rih ko. Pathian nih a kan umpi. Ralkap pakhat cu bantuk tei khawhnak caah a herh bikmi ti ni ni nih a hnulei phaisa he a zei he na kan tuah piak tikah hi ka lei kan hna ngam. Kan meithal kuan hna ṭha lo bu in a puak hnga maw ti lo bu chan kha si ti lo. Nihin cu cucaah hriam le nam tiin kan ngei lo ahcun ralkap pakhat nih a eidin le a uniform le a zeital hi tlamtling tein ngei khawh lo ahcun zeidah a ra minung kan sinak ralchiatnak a ra thinphangnak a ra a meithal aa zoh a puak hnga maw khakha a ra tikah cucu chan a vung sau vung sau tikah khakha nih ka thil vialte khi a hrawk dih le kan a nyu da ye khan lu che ya ti che kan lungput vialte khi ra chet atu cu ni hin cu cu kan si lai lo. Bawmtu hna, kan Chin miphun, kan i bochan hna, kan tlamtling hrimhrim lai ti kan hna a ngam ka ti peng ka kha si. Na kan dirkamh ko ahcun Chin miphun nih a kan dirkamh ko ahcun kan ngam tuk. A zeidah kan tei lai lo timi hi za a za CNF CNA nih kan i zum i cu hlei i nihin ah mifim cathiam te kan ngeimi CDF pawl. CDF pawl an rak um chap tik hmun khat ten cu kan ṭangpi. Cuticun teinak hi kan hmuh hrimhrim lai timi hi atu service program ah hin chim ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu kan ral hi kan tho lawlaw cang lai i a ra hrang deuhnak lawng hi a lung hi a khong tuk rih tikah a um sawsawh ding kan si lo i zaangfah tein ram chungah a ummi pacang aa ti komi tlamtling komi pa aa ti ve komi nusal ṭha aa ti ve komi kan ram hi zamtak hlah usih. Kan thinlung hi vaivuan hlah seh. Cheukhat nih hmailei caah ka ti le an ra tli te lai le refugee caah lan on cia usih ti bantuk bia te hna hi a leng. Keimah pumpak in cu a zeitik ka duh lo kha bantuk kha. Zam i timnak lam hi kawl rih hlah usih. Ramdang a um ciami pawl nih ṭha tein chaw le va hen ti khawh tawk in nan rat i kan tlamtling thluahmah ko. Kha bantuk le kan lungput hi a kal dih sual lai timi hi ka phang tuk. Kan ram hi veng rih ko usih. Umṭi rih ko usih. Kha bantuk pawl kha ruat rih hlah usih law hi ka a ummi nih khoika hmanh chuak lo hi ka kan ṭang lai. Ramdang a ummi nih ka ra ve lai ti ve hlah u. Nan nih nan tuah ding rian chaw le val meithal rak kon kawl piak u. Mah umnak cio in cutin cu ṭuan i an fimthiamnak US kan nau le ramdang ummi pawl ramdang i ralkap tong tampi an um cang ti kan theih. Anmah i ni pinya le a zei vialte khi rak kan kuat u, rak kan chim u. Kan doh ṭi lai, teinak cu kan hmuh hrimhrim lai ti i Pathian min za le za chim ngam bu in ka bia ka dongter tampi ka lawm.